Hika hi van zoh u law a nan hmuh kho maw hmuh kho lo dek. Ca a ka kuatu hi nihin chun bak ah si. Pu No Than Kap si. Pu No Than Kap van ti ahcun nan thei ko lai dah. Ca a ka kuatmi zong hi vei mipi sinah rak van chim lawlaw dah a poi lai maw ka ti tikah khan a poi hlah e ti. Khua ruah lengmang ah hin hi Chinmi hi mi ti hin maw minung a lu uzi a tlawm ciami kan si pinah atu bantuk i kan von i ṭhen tikah khin miphun dang mit ah hin mit te nau tuk mui atu hmanh kan keng cang e ti. CB zong nih anmah le anmah a ngan ah an ruat nain midang nih khin an i ṭhen an i ṭhen ṭhek dih ti an kan theih tikah khin CB zong a ngan hlei lo. CC zong ngan hlei lo. ZRA zong ngan hlei lo, zei zong ngan hlei lo. Kan dihlak te hi i ṭhennak nih hin kan voice khi bia kan chim zong ah khin miphun dang aa hlummi AA nih cuti an ti timi bia le CC nih cuti an ti timi khi CB nih cuti an ti timi khi miphun dang hna khin a khin khi aa zat kho lonak khi chimmi si. Mah caah cun hmunkhat te ah kanmah pawl hi Chin unification kan van tuah ṭhan hna ding ca hin to sawhsawh awk kan ṭha ti lo hi hmunkhat ah dir ko usih tiah a ka sawm kan sawm a ka ti. Cucaah cun kanmah nih i i ṭhencheu timi hi cu a poi ko ee ti kan ti bang hin te a dang zong nih an rak ti ve ko. Kha van zoh law CB le CC kar lawng si lo cu. CDF Hakha le CNA lakar zong ah an relationship cu cu tluk in ṭhat dawh a si lo timi cu a ṭha ko e a zei ral kan doh ti ko an ti men lai nan a ṭha lem lo cu. Nin la nga la eh kan mau hriamtlai kan si ve timi lungput cu hriamtlai bu timi cu a cunglei in nawl ngeitu bik pakhat umbrella tang hrawng i kan um lo ahcun atu hin ka kan lang ti karen nan lang cu bu mia so bu mia chan lio ah amah nih a dihlak te ke NU cu a hruai dih hna i an huham khuaruahhar si cu. Kawl ralkap zong nan ṭih tuk hna cu. Atu cu Trump maha panga hrawng a von ṭhen tikah khatlei i tanin tari tain lei i Trump maha hmu nih amah kha a uk dih hna i nawl a ngei dih anmah tein cawlcangh a si. Khatlei a pha le cawlcangh si, khatlei taṭhung lei cawlcangh a si, kokreh lei cawlcangh a si ka ti khan an cawlcangh tikah nihin ah KNLA nih a cu kemh cu an lak an ti. Thlakhat a rauh hrawng ah Min Aung Hlaing nih a lak ṭhan lila. A tlawmpal ah an va lak, khat nen an lak ṭhan. Zeicahtiah cun khua le ram ngaingai a control kho hnga tlak ngaingai in auhsuh pakhat Chin kha an rak thazaang an rak ngei lem lo tinak a si. Ma cu caah cun federal democracy kan ngahnak hmanh can dah a rauh rih lai ti hmanh kan theih hlan ah atu ah hin Chinland timi khi kan ṭhenṭhek dih cang cu hi. Kanmah le kan hmun kan hman na ko khi kan rak hnuh kan an rak hnuh cio tikah a seih seih a hmuam hmuan na ko Chinland cu tu hin kan ṭhen dih cang cu. Macu dirhmun cu zeitin dah Chinland cu kan ser khawh lai? Min Aung Hlaing hmanh ni ni khat ni ah miphun vialte bawmhnak kan va tei te usih law kanmah lakar ah zeitin dah Chinland kan ser lai atu ning hin cun zoh law MDF nih kanmah ram chungah lut hlah u law hei ti hrawng Kanpalet nih CNA Chinland Council minung pawl kan hmun ah ra hlah u law ti hrawng i huatnak lungput a ngeimi dothlennak nih a zeipi dah Chin miphun le Chinland ca chuahpi khawh lai. Ma cu caah cun Chinland Council rumro nih rak in uk ko cang hna seh anmah kuttang ah va lut u ti kha si lo. Asinain anmah ṭamh hmu vialte tal kha cu hmunkhat ah ton caan ngeih i strategy zong kha kha kan Laitlang humhaknak ding caah hin a khi lam khin ta kon kai khawh khi lam khin ta kon kai khawh khi lam khin ta kon kai khawh keimah ka hmun le ka hma si caah kan hnulei i kan kolei a kaimi pawl vei hrawng i bungzung chakka lei um hrawng an i kah hrawng le cun lungcawi hrawng an i kah lio ah khan kanmah Zokhua peng khua Khrihfabu tete nih khan caw an thah, vok an thah, ramdang um mi pawl nih khan phaisa kan hei kuat hna i kan ralkap pawl lumsa tein ti le rawl rak pe hna u tiah rawlṭam te holo an pek hna. An dir onh khawh hna. CNF le CNA hmunkhat te CDF Hakha le a dangdang CDF tete zong cu an va i tel i CNA le te hmunkhat tein an dir tikah khan a kai an kai kho bak lo. Makhan an hong kai hnek i an kai kho lo an vong kir ṭhan i lungcawi ah an um ti an ruah sinain a thaizing an vong bih hna tikah cun lungcawi an um ti lo. Lungcawi an um ti lo ee ti kha si. A ran khawhnak in a hlan Hakha kanlan hlun khan an kai lai hi. Makha lungcawi khan an vong tum ahcun civa si lai i civa an von an von hrawn ahcun ṭengva si lai. Mah civa chakka cun phongva si phongva chakka cun liava si liava hrawn cun dakaw vei cu a hlan Hakha kanlanpi cu rak si cu. Cucaah cun Mirang zong nih an hmanmi, Japan zong nih an hmanmi si. Maka khan an kai lai hi ka ti. An kai taktak ko cu. An hmuh hna cun kha Malsawm khuataw hrawng, hrawng vun le vantlang lakka river hrawng rak an phan cang cu kha. Cucaah cun Laitlang humhak timi khi Hakha kan ko lampi hngah sawhsawh an za lo cu. Hakha le Vanṭhio lam timi Hakha an tiphul in a kalmi Hmandaw a chuakmi lampi hngah lawng khi za lo cu. Kai khawhnak lam tete he tampi um. Makha vialte hruk khawhnak ding caah khan CNA zong nih ralkap thong hra a ngeih lo ahcun Hakha lawng hngah za ṭung lo. Palewa lei aa tlai i khi vei lei in Kanpalet lei Mindat lei in hon i tlai Matupi Zotung Nesat hrawng hon i tlai Chinram ca kau ve tuk ui. Lungngi te i kan ralkap pawl an um lo ahcun mipi nih kan mit in kan hmuh ko ṭung hna, kan hna in kan theih ko ṭung hna i an lung aa ngit lo le hmunkhat te i strategy zong an suai khawh lo, raldo ti zong an timh lo ahcun aho ralkap bu hmanh khi bochan tlak an si lo. Awlnak chim ahcun kannih cu CC he kan hoi i peh bik caah hin CC dirkamh cu kan rian si ve. Asinain kha kha za bak lo. CC le CB lakkar zongah khuan khan ti hrimhrim a hau. Zo law KIA pi hmanh nih dakaw bamaw cu a van lak hnik nain Min Aung Hlaing ralkap tam tuk an hon kai tikah cun no an sok tak ko hna cu atu he lak than an duh nain la than kho lo cu phakan an la kho lo. KIA nih Myitkyina cu a kah hrim an kap rih lo. Khi tluk aa fun ko mi KIA ca hmanh ah hin hri le hram a rak chah tuk cangmi Kawl ralkap va thenh timi kha fawi te lo cu. Makha caah khan tuzan ah hin chim ka tim ngaimi cu CNA ṭhawnter cu first priority ah kan chiah awk si ko. Asinain a dang vialte he khan kanmah lawng hin CNAP lawng hin kan thazaang a za lo ti khi rak i theih ve ko hna seh cu a biapi tuk. Zeitin dah Cikha lei hrawng cun Paletwa lei tiang hrawng cu an hruk khawh ve lai. Kan thazaang van ruah tikah van zoh tikah hin thongkul 30 kan thawhmi cu tak ti lo ah ralpi dohnak ah cun zian le kuan nazi pakhat phang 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 ti auto suainak nazi pakhat suainak ton ṭung lo. Ralpi dohnak timi cu a thla zong in dakaw meithal thlah caan um te lai cu. A cheu kan cen hin ah hin phaisa lawng kan kuat hna, ral an do ṭung lo an ti. Kan kuat hna paoh in phingphang phingphang Kan kuan hna pau phing phang phing phang te hna ti kan duh cu. Zian le kuan zong tor lak ngeih a hau. Ralkap zong tor lak ngeih a hau. Ani hen ah cu kan i ṭhen ko cang e. Kan i ṭhen bu zong ah hin zei khi tin dah ral cu kan doh ti lai timi khi kan sin ah ral hlah law kan vawlei lawng lam hlah law ti te hna kha a si awk bak si lo. An hin ah hin teiman kan thlu cio ko kan ti nain nan van chim lengmang bantukin Australia kan u kan nau pawl hi teiman thlu hna la seh la zeitluk in dah rawlṭam te hal in kan ralkap kan chiah hna lai timi khi America kan milu lawng tam zau ko a taktak ah kan thahri rak rak ṭhawng lem lo cu Makati khan thil a si. Cucaah cun kan hmailei ral kan dohnak kong ah hin kanmah Laimi fractions tete aa ṭhencheumi te zong kha bia i ruahnak lam kan kawl hau. A cu lawng si lo tu hi Chinland dothlennak lawng za lo cu Kawlram pumpi aa thlen lo ahcun Laitlang hmanh ah thiang hiar te hna usih law Kawl nih Kawl an tei ve hna lo ahcun Min Aung Hlaing nih ralkap thong hlei nga hon thlah zei ka ti ma tin mit he mit ava Laitlang cu Kawl tang chin thiam si lai. Cucaah cun Lai Chin leaders pawl ralkap kan leaders pawl kha miphun dang he zong bia na ruah kho hau. AA lila zong bia na ruah kho hau, Kawl he na ruah kho hau, Kachin he na ruah kho hau, Kaya he na ruah kho hau, Karen he na ruah kho hau, Mon he na ruah kho hau. Cuti lo i mah duh paoh i serem caan ah phingphang tiah umnak paoh i meithal rak thlah cio sawhsawh khan Min Aung Hlaing hi kan tei bal lai lo. Cucaah cun kan doh dan hi cu kan thlen hrimhrim hau. Ya thun miat nai zong cu zei thun miat nai dah si? Zei ruang dah chawnh khawh si lo. Kei cu chawnh kan i timh taktak ahcun chawnhnak lam um lai ti ko. Ya amah lawng pi ṭhawng ṭung lo. Kachin aa bochan tawn ko hna cu ta. Wa aa bochan tawn ko hna cu ta. A kan ha lila nih kha nanmah nih tonnak caan van kan serpiak ti zau in anmah zong kha kan i ton lio ah toter ve i a ti tette zong ah i tonnak caan bia ruahnak caan cu a hau hrimhrim. Cucaah cun nihin i kan ral kan zoh mi hna ke thaizing ah kan hawikom dawkaw siter an hau cu. A zungzal in ka ral kan ral ti zong um kho lo. A zungzal kan hawi ti um kho lo. America le Japan kha tuk a rak i thuami nihin ah aa daw bik an si ko cu. Cucaah cun Traora yantu masi bu. Traora meisui le phaya luai in masi bu. Makha ca khan ani hin i dothlennak ah hin kan do sawhsawh ko lai ma ti hin maw kanmah le seremnak hin kan do sawhsawh lai a ngah lo cutin cu kan tei bak lai lo. America nih kan nih kan kong ceih ti lo hi. Biden chan lio khan UN level tan na tan tan la Kawlram kong hi a chim lengmang i Min Aung Hlaing sipuazi paih suh hmuh kong kha biatak tein an kalpi. Min Aung Hlaing sipuazi paih suh hmuh upadi American cozah nih i a von tuah i UN nih hei luhpi ahcun Taluk hmanh nih langhan pian Kawlram kha Min Aung Hlaing kha rak bawmh ngam lo cu. Atu cu bawmtu kan ngei ti lo. America nih kan kong pakhat hmanh a ceihmi um lo tikah van ṭhat a ti Taluk duh tawk kan lut cang. Duh tawk kan Taluk lut cang. Russia sinah duh tawk in Min Aung Hlaing a kal i Kawlram bawmh kong ah American cozah nih zeihmanh a zi kan zut ti lai lo. Sipuazi peihsuh hmuh America nih a rak tuahmi kha i mih ding zong a um ti lo ti an i theih caah Min Aung Hlaing ca cu atu hi thazaang sernak ah a ṭhat lei si cu. Makha caah khan zei bantuk hmanh thazaang va ṭha seh law mipi kan nei ngit ve kha biapi tuk i mipi kan nei ngit ahcun kan tei khawh ṭhiamṭhiam lai. Vietnam kong ka chim ka van chim tak ṭhan lai i Vietnam ral lio ah khan Vietnam nih a ngeihmi hriamnam le America nih a ngeihmi a hmanmi hriamnam aa dang. B-52 bom thlaknak vanlawng pipi in dakaw orange agent timi bom ka a hmun kip ah ruah sur in a surter cu. Thingkung zong an parh dih, fing le tlang zong an cim dih, an man dih tluk in America nih a tuah ko nain ral timi cu minung thinlung rak si. Ral kan thawh tikah hin thinlung rak si. Zei bantuk minung tampi an thih zongah lem heuh lo. Meuh Vietnam kha Communist wada ca khan an nunnak a dih umnak pek an timh. Mah lio ahcun ṭawng Vietnam cu America nih democracy hi kan lakpiak ko seh tiah an ke i phiangphiar zau tam deuh cun thu America an rit hna an sung ve. Cucaah cun daithlan buin i patak lo buin kan duhmi thil hi federal democracy hi ngah kho si lo. Kan i biatak a hau. I biataknak nih phaisa peknak chuahpi. Phaisa kan ngeih caah kan pe lo. Kan ram khi luat seh ti kan duh caah kan ngeih lo chin kan hon chuah tawn mi te hi si ko. Ka ti ti tikah keimah hi ka pek tawn eh zungzal ka ti nak ka si lo. Nan pek cio mi kan pek cio mi hi kan thinlung ah miphun luatnak kan tumtah caah a si. Kan ram luatnak kan tumtah caah a si. Makha caah khan zeipaoh te a ngamhmi kan si hau. Communist ku uar hna ka tinak si lo. Communist wada vawlei cung i a rak popular lio ah communist wada ca cun ani cu thin rak am cu. Ani hin ah hin federal democracy caah thi ngam ve usih. Hakha peng lawng luatter in a za hrimhrim lo hi. Thantlang peng lawng luatter za hrim lo hi. Falam peng lawng luatter in CNDF nih a kanmah nih kan control lai. Zeican dah anmah lawng nih control khawh lai? Zeican dah kanmah nih an hin rungtlang veihmat hi a bih mat kan bih ngam hna lo bu ah an hin ah hin zo lo a ngah lo kan dihlak te Chin Chinland Revolution timi cu kan dihlak te hmunkhat ah khan a herhmi kan khan i ceih a herhmi kan ceih i tuah ṭi a herhnak zawn ahcun kan i fonh a hau. A cu lo ahcun phaisa tete kan hon bur timi zong hi pokpalawng thli nih choi choi lai i a min men kha do kan thleng e tiah ti lengmang i a donghnak ah North Korea bantuk kan si kho cu. Min Aung Hlaing nih hin Tan Sui minung pawl hmanh zei rel ti hna lo. Amah a minung pawl he lawng bak Kawlram kha tin tlaih duh cang. Atu ah bu bulet hlah sui timi hna cu Tingsing cozah chan lio tiang hrawng le vei hrawng khan ralkap lei hin an i bochan bak mi si cu atu cu khi an tlaih i thi ma ti cang si lo ho thei. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih hin amah le a minung he Kawlram kha hum dih a timh i a hum dih khawh cun Myoh Korea bantuk a tuah lai. Phungci Ciong zong bom thlak huar ko cu. Laimi lawng kan tuah ti hlah Kawl zong a ṭhuat ko hna. A duh a tinhmi cu aho hmanh cawl kho loin Myoh Korea Kim Jong Un bantuk khin Kawlram hi cawl lo bakin amah nih khin tlaih a duh. Makha cutin na kan tei khawh ve lai. Kan i biatak a hau. I biataknak nih keimah lawng ka ṭhawn i ngah lo. Ka u ṭhawn ve hau, ka nau ṭhawn ve hau, ka innpa ṭhawn ve hau, ka khua ṭhawn ve hau, ka peng ah ṭhawn ve hau, kan miphun ṭhawn hau, kan dihlak te kan i tinhmi kha aa khah hau. Kan i takmi chungah khan kan nunnak pek herh zong kan pek lai ta timi thinlung kan ngeih hau. Chinland timi cu vawlei dongh tiang rong hun lai. Zamang mual chin timi cu atu hnu kum hra ka nung lai maw nung lo maw ka thei lo. Cucaah cun zungzal a hmun hngami Pathian ro Chinland caah cun kum kua kum hra hrawng lawng a nung hngami cu pek her ahcun a hmaisa bik ah keimah ka kal lai tiang ka ti ngam ve ding si cu. Makha lungput zong kha Chin miphun nih kan ngaih hau. Pu Nan No Than Kap nih ti bantuk khin i fun i tom deuh le hmunkhat deuh te khua kan sak lo ahcun Chin miphun timi hi miphun pipa kan chuah lai lo he a ti. Miphun te nau ah dakaw kan chan thluahmah cang lai he kan i ṭhencheu ning a hmaan ti lo tiah a ti ve. Nihin ah dakaw rak ka sawm ve cu milai upa pi si no than kap bia te hna cu va te hlau mifim pakhat rak si ve mi ani hin zongah la kanmah lei nih cun na hei ruah tawn ko cu ta vai cu CNDF a hnu lei cawh tlai tu sia ti hrawng te a cheukhat nih cun di tawn ko cu a va si si lo kan thei lo asinain Falam lei ah upa lungfim te a ruah ve mi pakhat le an upat ve mi pakhat nih dakaw kan i ṭhen tuk hi tin si kho ti lo Pu Zam Mang Pu Zam Mang Mual Cin hmunkhat te ah i fun i tomnak lam te kan kut i sih te i ṭhutdir khawhnak rianṭuanṭinak lam te kan kawl lo ah hodah kan rinh lai a ka ti ve cu. Cucaah cun teinak timi cu kan dihlak kan i fun hmanh ah mi tluk kan si lai lo. Kan i fun ahcun an hin i kan dirhmun ah kan ṭhawng deuh chinchin lai. Kan ram te tal kha cu a dangdang kan ti kho kan ram te tal kha cu ṭha tein kan zohkhenh khawh ve ko lai timi cu kei cu ka zumh peng ko. Cucaah cun ka thaw aa tlaih chung cu makha ka dirhmun kha ka kaltak fawn lai lo ti te kha van chim ka duh tampi ka relo pe kha. Siseh, kan i lawm cing kan peng hna lai i kha a donghnak lei ah kan kal ko hna lai i chinchin a hana vai atu hi pakua si cang i zeipaoh si khom update kha a donghnak update bantuk te kha van tuah ta law mah di khan.